Añárar Hozrotul Allam Janab Muhtaram Hozrotul Cék Burhán sáheb Maddazillahul Ali, tañí añárar mojlisor maze boyan rakíbo. فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الطغاة البغيين، والصلاة والسلام على الشاهد الشهيد محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. رواه مسلم. Aziya 26 tarík, 10 mac, 2025. Añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi moidanor maze, zibá niki añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye banai diyé dé moidanor maze zibá niki mojlise cura asé, ibár muúntu. Añí sobse foila Allah subhanahu wa taalar beca beci cukuriya ada gorir. Allah subhanahu wa taala añára Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor maze mozlum Rohingya koumore azadi loi dibálla, mozlum Rohingya koumore zulumottú najat dibálla buliyóre añárare Arkan Rohingya Salvation Army re mehénnot goríbálla ar kurbani dibálla kobul goijjé dé yíanor maze Allah subhanahu wa taalar bentaha cukuriya, alhamdulillah. Yar baade añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár beca beci cukuriya. Kiyólla buli hoilé, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Arkanor zominor maze nizor kúcir zindigire, nizor górbari, nizor bou fuainore, nizor bou fuaindore cúriyore, Arkanor zominor maze aiyóre, 8-9 bosór lagatar tákiyore, kurbani diyore, mozlum Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amanot de cantilla buliyore, añárar amiror kurbani zibá asé ibá Rohingya koumor tarikor azim kurbani. Añárar amiror zibá mehénnot asé, ibá Rohingya koumor tarikor azim mehénnot. Etolla añára fura Rohingya koume añárar amiror har halotor maze cukuriya goríyum, duar maze yad rakíyum, hono halotor maze añára amir sábore no fóraiyum. Yar baade añí Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore zedún onora bahádur komandar báiyain ókkol asó, ar zedún bahádur faitar sáti ókkol asó, onorar beca beci cukuriya. Kiyólla buli hoilé, onora mozlum Rohingya koum ibár hátire nizor dec Arkanor defálla, mozlum Rohingya koumor tokdirore bodolibálla, mozlum Rohingya koumor mustakbal banaibálla buliyore, onora nizor górbari, nizor bou fuaindore cúriyore, Arkanor zominor maze raite de dinore ek goriyore mehénnot goredde yíanor maze añár torfótti tehe dilor sáte onoralla buliyore beca beci cukuriya, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala onorare e mehénnot yíanor uore, azim ham yíanor uore onorare sabit kodom rakók. Arekkán hotá onora yián zani rakíba, Allah subhanahu wa taala onorare Arkanor zominor maze kodome kodome Allah taala onorare kamiyab gorer, modot gorer, hefazot gorer. Yián kiyólla hoi faronne? Onora hotá yiánore onora cúndor gorí buzílo. Kiyólla buli hoilé, wajá ki? Onorar uore añárar amir Janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár dua onorar matár uore asé, alhamdulillah. Ar onora añárar amiror etaator uore asó de tolla, onora añárar amir Janab Abu Ammar Jununir wafadarir uore asó de tolla, onora añárar amir Janab Abu Ammar Jununir wadar uore asó de tolla, Allah onoralloi razi de tolla buliyore, Allah subhanahu wa taala onorare Arkanor zominor maze ducmonor mukabelar maze ziba Mog bagi terrorist e asé, ibar mukabelar mazé Allah subhanahu wa taala onoráre kamiyab gorér, onoráre modot gorér, onoráre hefazot gorér. Kiyólla buli hoilé, onorár uore amiror dua asé, onorá amiror wafadarir uore asó. Acá gorí de añí, onorá fura Ruáingga koumor takot, onorá fura Ruáingga koumor himmot, onorá fura Ruáingga koumor doulot. Acá gorí de ki onorá añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar nizamor uore, etaator uore, wafadarir uore, wadar uore sabit kodom tákiyóre mozid Arkanor mozlum Ruáingga koumor din Islamor hédmot goríba buli, ar Allah subhanahu wa taala onoráre dormor, koumor, wotonor hédmot goríballa buli óre beci beci toufik douk. Allahumma amin. Añí eddúr loi nizor hotá céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar hózorotor boyan fúniyóre añárar kolob beci beci itminan óiye. Alhamdulillah. Añárar sáore zedún niki mojlisor maze manúic ókkol así, bái ókkol así, fottí zone añára beggún itminan óiye buli acá gorir. Allah taalaye añár hózorote zendilla niki sáre doulotore cúri diyóre moidanor maze mehénnot gorer, añár hózorotor tamam mehénnotore Allah taalaye kobul gorouk. Allahumma amin.